Do waste tame labangso cement kethek atum si dolo, thihek pen throkvek. La jongsi kadokave ta taram verlo pulotangte penang an akesung keboi ta arnam nangpajokdunji pusi neliphan ha bihek pen komatne nangkethan abang do, amen akur non pu ta chipu thekthe. Seta non pu ta neli puver, lasi nangtum ta nangpudunpo pusi neli ning thelo. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Ase bi-ong nang bon ha. Ase ti uni. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Oi puthe. Oi puthe. Oi pithe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi sumthe. Oi soithe. Oi soithe. Oi menthe. Oi menthe. Oi nethe. Oi nethe. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Throksi, arnam amen ke throk vet he. Hemphu amen pusi pu. La nangkethan abang akurusar amen non pu ta chinine, lapen ke komat asarbura lone, mo kecho-ap ta pusi kachetong. Nang la puver thap kopi cheplang-ine pu. Nangpuverlo ningkan 15 kechok pe joma. Lasi pini nangchetongdun man pen kethenei ilitum along labangso KKCA amei along akri akar nangkepidun thek kachinghon nei ilitum nirep nihang nichi nitur kedo a-Karbi an angbong pen man pen kangchonei Karbi Recho akehai Ramsing Ronghang nangliphan ning aklong pen itum KKCA amei along nangchetongdun thek apot nangliphan suri suri kurvangthu nangpajir-iklo. Pen adunthu khei aphan, longri aphan, det aphan, Karbi akhei ta isi akhei pu kachesongthip, hamphang asong mate KNLF akongchunbang Thongsar akehai, nangli sitame apor nangchipidun apot labangso KKCA amei along apor nangchipidun lamthe jumesen jumesen nangli nelitum aphan ardi nangkepidun thek apot nangliphan ta suri suri kurvangthu akardom nangpajir-iklo. Lapen adunthu longri 12 sar habe amei, ameiphu Mensing Teron akehai, nangliphan sitame labangso amei along nanglitum kopine asai pensi kevang. Seta tongsekot pen nanglitum KKCA amahang kethek arni lo tangho pu karjulong blok pen atangho pen seta nangkeledun pen an apor nangchipidun thek lam ta jumesen jumesen nelitum KKCA arat aphan nekethang kang nekimung kang nelitum nangliphan choro rene, lasi nangliphan sitame suri suri nelitum KKCA pen kurvangthu nangpajir-iklo. Lapen adunthu